Hepinize merhabalar arkadaşlar. İmre'nin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şahane bir tarifim var. Bu tarifimle birlikte hem çok güzel bir şekilde metabolizmamızı hızlandıracağız hem de soğuk kış günlerinde bağışıklık sistemimizi güçlendirecek, sizleri soğuk algınlığına karşı koruyacak ve gerçekten akciğerlerinizin temizlenmesini sağlayacak çok etkili bir tarif hazırlayacağız. Bu tarifimiz tam bir antioksidan kaynağı ve içerisinde yüksek miktarda C vitamini bulunacak. O yüzden C vitamini kaynağı olarak tabii ki de hemen ilk ürünümüz limon. Limondan yararlanacağız. Limon biliyorsunuz ki içerisinde yüksek miktarda C vitamini var. C vitamini birinci basamak olarak bağışıklık sistemimizi güçlendirirken ayrıca güzelliğine güzellik katmak, yıllara meydan okumak isteyenler için de gerçekten kullanılması gereken temel öğelerden bir tanesi. Çünkü arkadaşlar bizim vücudumuzda C vitamininin o kadar çok koenzim olarak kullanılıyor ki yani vücudumuzda yapılan birçok metabolik aktivitede ortada arkadaşlar bu aktiviteleri hızlandırıcı etkisi oluyor. Bunlardan bir tanesi vücudumuz için kesinlikle olmazsa olmaz güzelliğimize güzellik katan kolajen sentezinde kolajen bağlarımızın arkadaşlar kırılmadan kalmasını, kolajenin sentezlenmesini, kolajenin tekrardan yapılanmasını sağlıyor. O yüzden güzelliğinize güzellik katıp yıllara meydan okuyup cildimde sarkma, kırışıklık, lekeler olmasın diyorsanız mutlaka bu tarifi cilt güzelliği için de kullanabilirsiniz. Çünkü bizim vücudumuzda farkında olamasak da gün içerisinde çok fazla faktör vücudumuzda serbest radikaller yayıyor. Bu radikaller de ister istemez bütün hücrelerimizde arkadaşlar negatif getirileri oluyor. Bunları ortadan kaldıracak, bizim hücrelerimizin daha verimli bir şekilde çalışmasını sağlayacak. Hücrelerimizde bu negatif etkileri ortadan temizlemek için mutlaka kullanmamız gereken ürünlerde yüksek antioksidan oranının olmasına dikkat edelim. C vitamini de aynı şekilde yüksek antioksidanlardan bir tanesi ve burada arkadaşlar şimdi hemen C vitamini kadar etkili bir başka ürünü sizlere tanıtmak istiyorum. Tabii ki de Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı antioksidan olarak görev yapan pek çok arkadaşlar fenolik bileşen içermektedir. Galik asit, salisilik asit, kumerik asit, kafeik asit gibi bu bizler için gerçekten vücudumuzdaki oksidatif stresi azaltan, radikalleri vücudumuzdan atan bu özelliğiyle Hindistan cevizi yağı hem cildinizdeki bütün hasarları giderecek, cildinizde varsa varis görünümü, açık yaralar, tüm bunların hepsini daha hızlı bir şekilde kapanmasını, geçmesini sağlayacak hem de metabolizmanızı hızlandırıp çok hızlı bir şekilde arkadaşlar sizlerin bağışıklık sistemini de güçlendirecek. Ben Hindistan cevizi yağını burada birazcık erimiş olmasını istiyorum. O yüzden benmari usulü şöyle görmüş olduğunuz gibi bir kaşık Hindistan cevizi yağını hızlıca eriteceğim. Hindistan cevizi yağı ile ilgili yapılan o kadar çok araştırma var ki gerçekten son yıllarda önemini daha da arttırdı ve dünyada hemen hemen her yerde kullanılan sağlıklı yağlardan biri olarak hala daha da arkadaşlar varlığını sürdürmeye devam ediyor. Bu kadar çok kişinin faydalandığı bu bizler için gerçekten güzel olan yağ ile ilgili yapılan araştırmalar sonucunda laboratuvarlarda çok güzel sonuçlara ulaşılmış. Bunlardan bir tanesi de mantar enfeksiyonlarına karşı yani özellikle Candida albicans karşı arkadaşlar hızlı bir şekilde vücudunuzun savunma mekanizmasını güçlendirip eğer ki varsa iltihabı kurutup anti-inflamatuar etkisini ortaya koyduğu ve böylece Candida albicans enfeksiyonlarında vücudunuzu korumak için mutlaka Hindistan cevizi yağı tüketmeniz sizler için de arkadaşlar uygundur. Sadece Hindistan cevizi yağı enfeksiyonlar için değil aynı zamanda kalbimizin de dostu gerçekten bizler için hem obeziteyi kontrol altına almak hem de yüksek kolesterol ve trigliserit değerlerimizi düzenlemek, kalp damar rahatsızlıklarına karşı incidence riski düşürmek için arkadaşlar kullanılan en önemli yağlardan bir tanesi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu yeterince eridi. Şimdi bizim de vücudumuzda hem kalp damar rahatsızlıklarına karşı bizi koruyacak hem de çok güzel bir şekilde metabolizmamızı hızlandırıp yağların gitmesini sağlarken bağışıklık sistemimizi de çalıştıracak bu güzel tarifimizin yapılışına geçelim. Bu tarifi gerçekten ben çok severek uyguluyorum ve sizlerin de vazgeçilmez tariflerinden biri olacağını düşünüyorum. Şimdi hemen limon suyumuz yan tarafta dursun. Burada arkadaşlar yapmamız gereken şey bizler için gerçekten antioksidan kaynağı iki ürünü karıştırmak oluyor. Şöyle hızlı bir şekilde 2 kaşık kadar Hindistan cevizi yağını
Güzelce arkadaşlar karıştıralım. Bu tarifi hazırlarken Hindistan cevizi yağının ölçülerini aslında sıvı haldeyken ölçmek daha mantıklı. Çünkü 2 kaşık kadar kullanıyorum. Ama 2 kaşık katı Hindistan cevizi yağı çok daha fazla yapıyor. Sizlerde sıvı formu varsa sıvı formunu arkadaşlar ölçebilirsiniz. Şimdi içerisine bal ilave edeceğiz. Bal gerçekten bağışıklık sisteminizi güçlendirecek, metabolizmanızı hızlandıracak. Biliyorsunuz ki balın içerisindeki şeker bizler için gerçekten en sağlıklı şekerlerden bir tanesi ve bizlerin beyin sağlığı için mutlaka glikoza ihtiyacımız var. Bunu da arkadaşlar karşılayabileceğimiz en organik, en sağlıklı, en fazla fayda sağladığımız şekerlerden biri olduğu için ben bu tarz tariflere bal kullanmayı çok ama çok seviyorum. Eğer ki üst solunum yollarından rahatsızlıklarınız varsa burada kullanacağınız bal çam balı olabilir ya da kestane balı olabilir. Ama eğer ki ben bunu metabolizmamı hızlandırmak için kullanıyorum, çiçek balı kullanamaz mıyım diye soran arkadaşlarım için tabii ki de çiçek balı da kullanabilirsiniz. Burada kullanacağınız bal dediğim gibi ne amaçla kullanacaksınız fonksiyonlarına göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben şimdi bunu şöyle hızlıca karıştırıyorum. Bu karışım gerçekten metabolizmamızı hızlandıracak şahane bir şurup haline getiriyor. Akciğerlerinizi çok hızlı bir şekilde arkadaşlar tazeleyecek, yenileyecek. Çünkü bizler yaşadığımız ortamlardan gereği biliyorsunuz ki farkında olsak da olmasak da çevre kirliliğiyle, hava kirliliğiyle gerçekten mücadele ediyoruz. Ve yapılan araştırmalar eğer ki yaşamış olduğunuz coğrafyanın ortalama hava kirliliği ortalamanın birazcık üstünde ise insan akciğerlerinde yılda 2 kilograma kadar buradaki havada bulunan tozların biriktiği konusunda arkadaşlar gerçekten bilimsel araştırmalar yapılmış. O yüzden akciğerlerimizin temizliğine birazcık önem vermek için şöyle hemen içerisine birazcık da tarçın ilave ediyoruz. Benim kaşığım çok küçük olduğu için arkadaşlar ben 2 kaşık kadar tarçın içerisine attım. Şimdi tarçın tabii ki de bizler için çok faydalı bir baharat ama çok fazlasını da kullanmamak gerekiyor. Burada kullanmış olduğumuz ölçülere lütfen dikkat edelim ve şunu da göz önünde bulundurmakta fayda var. Ben şu anda sizlerle paylaşmış olduğum tarifi yaklaşık 15 gün boyunca tüketeceğim. O yüzden kullanmış olduğum günlük tarçın miktarı gerçekten çok minimal olacak. Sizler de bu güzel tarifimizi hazırlarken buna dikkat ederseniz çok daha faydalı olacaktır. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz Hindistan cevizi yağı yine donmaya başlıyor. Burada yaparken şuna dikkat edelim. Şöyle ben bir yandan kapağını da kapatıp iyice çalkalamak istiyorum ki her yere eşit bir şekilde dağılsın. Bunu arkadaşlar kullanacağınız zaman yine aynı şekilde benmari usulü eritebilirsiniz. Eridiğinde daha güzel bir şekilde içimi olacaktır. Ama bazı kişiler var parça parça olan bu Hindistan cevizi yağlarını da aslında rahatsız etmediğini, çok güzel bir şekilde kullandıklarını söylüyorlar. Ağızlarına parça parça gelmesini istemeyenler şöyle benmari usulü eriterek de sabahları kalktığınızda bir tatlı kaşığı ölçüsünde bundan alarak bağışıklık sisteminizi çok hızlandırabilir. Özellikle de soğuk algınlığı, nezle, grip ve tabii ki de enfeksiyonlara karşı, mantar enfeksiyonlarına karşı kendinizi hızlı bir şekilde koruyabileceğiniz tam bir sağlık deposu hazırladık. Bunu arkadaşlar ben verdiğim tarif yaklaşık 15 gün kullanabilecek bir tarif oluyor. Bunu 15 gün kullandıktan sonra arada başka bir tarifi kullanıp daha sonrasında tekrar bir 15 günlük şekilde daha kürler hazırlarken emin olun bu süreçlerde nasıl hızlı bir şekilde kilo verdiğinizi herkes size soracak. Çünkü metabolizmamızı hızlandırıcı ürünleri hep tercih ettik. Metabolizmamızı daha çok çalıştırıcı antioksidanları içerisine barındırdık. Sizler de bu tarifi güvenli bir şekilde kullanabilirsiniz. Sadece size tek bir tavsiyem var. İçerisinde limon suyu olduğu için bu tarifi arkadaşlar buzdolabında tutmaya özen gösterin. Benim sizler için hazırlamış olduğum tarifim bugünlük bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir, tüm sevdiklerinizle paylaşırken aşağıya bırakmış olduğum Instagram adresinden bana ulaşmayı ihmal etmeyin. Ve tabii ki de arkadaşlar eğer ki kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Her sabah bir kaşık bunu içerken üzerine de bir bardak ılık elma sirkeli su içerek sizler de metabolizmanızı anında canavara çevirebilirsiniz. Hepinize iyi günler.